Nếu bắt thay tí một phải bảo mở ưu sạp phía, xâm đạch ạ à kẹt mô hát xe nạp bạc đầy đi cho hồn sáng, nì dụ ổ rọt môn trái này bà rì chí này chạc còn bụ chí. Anh chơi cho xâm đạch xâm náo chư mùi cầm mà có, nì dụ chất, chôm nôn mùi mơn bảo bồn bọn nẹ, nơ cơ rộng hôn mà vô gà mến, khả nông đâm bắn xe tạ kạch bị xế Royal Group Phnom Penh. Ai cụ đồng ịch xâm hến, rộp môn trái cơ xuống càng nghĩa nâng bắt đầu bắn đá vị trí trí vế. Mình bắt đầu thay cảm ơn vị thí xâm này xâm nào thay ngày ní. Cứ chỉ các bắn tàu ạc nụ vót ạ nụ sát đọc bụng khắp bố. Rộp bó xâm đại đề cho hồn sáng, khả nông ca chung rôn cả áp hị vót của nội dụ bài vị sách ủ xa hạ cắm. Đảm bày bắn tàu bằng cạt áo các vị nị dục càng nghĩa nâng mục rộp bó căn tay bảo xa lần. Ai cụ đồng rộp môn trái bắn tàu thế. Chắp tăng bị thằng ngày ả tết tìm mập hấy, khai xây hạt chân năng bí bốn đọc bàm bí đọc thằng ngày ní. Xâm đại đế chô nì dụ rọt môn trái, ban chúc xâm này xâm nál. Chỉ mùi bông bóng cảm mà có, nì dụ chất, chùm nuôn 80 mùi lược. Tạm rời dạ cảm mà vị thí ní. Xâm đại đế chô nì dụ rọt môn trái, ban phát đoàn ả nụ xa quân lước chùm nuôn đọc chùm nốt. Nâng ả nụ xa thamay mùi chùm nuôn tiết. Đại ban xâm rùa đọc bà rời dạ các vị nì dụp, phát đoàn nơi ca lước công phù sất, ả đọt bóng phá ôn cảm mà có, nì dù chất. Hai đại cửa xuống ca nghĩa nâng bắn đồng bắn đá vị trí trí viết. Bạn nâng công phong xa hạ ca chiều mùi cửa xuống. Sẽ thả bắn, ạ nụ vót bàn chục chây. Cửa xuống bàn khất khám thì nị bán nơi lẹ khăn ca nghĩa. Sự vật tập hiếp, nâng sọc cập hiệp ca nghĩa. Cả tụp skát ca pra. Tùm rộng thôn thông bóng phốt. Nơi bộ lạc cảm cổ má, nâng ca nghĩa đòi bóng khóm, nâng sật xe rây phiếp ông ca vị trí trí viết. Tạm rời dạ ca bóng răng ca ạ nụ vật chấp bắp, nâng lý khách bật tà thán ca tệ dột chết, nâng ảnh trạ chết, bẹp bòn nâng vị xài ca nghĩa. Ca bóng cán dù nà ca ạ thị ca ra cách ca nghĩa, ca thơ tùm nực cám bà bòn ạ thị ca ra cách ca nghĩa. Ca bóng cán dù nà ca ạ thị ca ra cách ảnh trạ cổ xuống, xâm đài thiên nị ba nơi bà sơ tập hiếp. Nơi ạ nụ lòng phiếp tạm chấp bắp ប្រាក់ឈ្នួលអបបរមារបស់កម្មករនិយោជិតត្រូវបានដំឡើងពី199$/ម៉ោងក្នុងមួយខែក្នុងឆ្នាំ2021និងបានកើនឡើងដល់$200/ម៉ោងក្នុងមួយខែសម្រាប់ឆ្នាំ2023បើបូករួមប្រាក់អត្ថប្រយោជន៍ផ្សេងៗកម្មករនិយោជិតម្នាក់ម្នាក់ អាចទទួលបានប្រាក់ឈ្នួល$210/ម៉ោងក្នុងមួយខែ បងប្អូនកម្មករនិយោជិតក៏ទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ពីរបបសន្តិសុខសង្គមផ្នែកហានិភ័យការងារផ្នែកថែទាំសុខភាពនិងផ្នែកប្រាក់សោធននទន្ទឹមនឹងនេះ រាជរដ្ឋាភិបាលកំពុងពង្រីកវិសាលភាពទៅក្នុងវិស័យសេដ្ឋកិច្ចក្រៅប្រព័ន្ធនិងបុគ្គលស្វ័យនិយោជដោយឡែកសម្រាប់កម្មការនីសម្រាប់កូន គឺបន្តទទួលបានការឈប់សម្រាកចំនួនការសិបថ្ងៃប្រាក់ឈ្នួល120%និងការឧបត្ថម្ភកូនចំនួន40,000រៀលកូនភ្លោះចំនួន2,80,000រៀលកូនភ្លោះចំនួន3,000រៀលនិងប្រាក់ឧបត្ថម្ភផ្ទាល់ពីសម្ដេចតេជោនិងសម្ដេចកតិប្រិតបណ្ឌិតចំនួន5,000រៀល កាលពីថ្ងៃទី22ខែឧសភាកន្លងទៅនេះសម្ដេចតេជោបានប្រកាសផ្ដល់ការឧបត្ថម្ភសាច់ប្រាក់ ជូនដល់ស្ត្រីមានផ្ទៃពោះនិងកុមារអាយុក្រោម2ឆ្នាំដល់បងប្អូនកម្មការិនីដែលមានផ្ទៃពោះដែលមានសមាជិកបសសបន្ថែមទៀតមានប្រសាសន៍ទៅកាន់កម្មករនិយោជិត19,900នាក់នៅក្រុមហ៊ុនMarvel Garmentក្នុងតំបន់សេដ្ឋកិច្ចពិសេសRoyal Group Phnom Penh សម្រាប់នាយករដ្ឋមន្ត្រីបានថ្លែងថាវត្តមាននៃការអញ្ជើញចុះសម្ដែងសំណើជាមួយកម្មករនិយោជិតនៅតាមបណ្ដារោងចក្រ សហគ្រាសនាពេលនេះគឺពីនិតមើលពីវឌ្ឍនភាពនិងដោះស្រាយរាល់បញ្ហាប្រឈមនានារបស់កម្មករនិយោជិតពិសេសការចូលរួមដោះស្រាយនិងផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ថ្មីៗជូនដល់កម្មករនិយោជិត នៅតាមរោងចក្រសហគ្រាសនានានៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាសម្ដេចតេជោមានប្រសាសន៍បន្តថាជាការពិតកន្លងមកយើងបានខិតខំដោះស្រាយនៅរាល់សំណុំពរនិងការលំបាករបស់កម្មករនិយោជិតបើទោះបីជាយើងជួបប្រទះនៅការរីករាលដាលនៃជំងឺ កូវីដ-19រយៈពេល3ឆ្នាំកន្លងមកក៏ពិតមែនសម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានប្រសាសន៍លើកឡើងយ៉ាងដូចនេះថាតែលើកនេះចាប់ពីពេលនេះទៅគឺក្មួយៗ ពេលទៅពិនិត្យគេឲ្យលុយយើងវិញណាគេឲ្យលុយយើងវិញប្រហែលជាមានប្រទេសមិនច្រើនទេដែលធ្វើរឿងហ្នឹងទៅធ្វើរឿងហ្នឹងអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់បន្តិចចាប់ពីខែសីហាទៅបានធ្វើឥឡូវនេះក្មួយៗអ្នកដែលកំពុងទទួលផលទាំងឡាយគឺនៅទទួល4ម៉ឺនរៀលសិនព្រោះត្រូវការអន្តរការណ៍មួយដើម្បីរៀបចំអនុវត្តបន្តយ៉ាងម៉េច អ្នកថ្មីអ្នកចាស់ទៅបន្តគ្នាយ៉ាងម៉េចប្រដូរគ្នាយ៉ាងម៉េចហើយអនុវត្តចាប់ពីខែសីហាតទៅអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់ពីមុនទៅពិនិត្យម្ដងគេឲ្យ 40,000
lấy tư phía nước mà đó cứ ai cũng bày mượn chẳng phía nước buôn đoàn mà nâng xam sắp phí mượn riêng đó là ngay chú lòng tử lê phía môn chun tái mà phây mượn đi lấy chun đó sai sắp mượn đi chun đó sai sắp mượn đi đó bật tốt tư phía để con ca lang ca hờ thở tới phía nít đọc đọc thiệt phía nít luôn hay phong phía nít con phong chẳng phía nít mà đoan chung đọc mà phẩm bảy mơn chẳng đọc đoan về làng phải giảm mơn phải giảm mơn chẳng tới kịch dục mà nhá đào xa ta nê chẳng môi những cái giảm hình thảo vay à nâng ai tam phí dị em hào ngay cởi ngã phở ai cả xa mọc giống do là o vay tam PDA không ho bà mình chân thế cứ tha bọc giống tờ phao bịch digital bà mình chân tới ra print vừa chân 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 phao bịch digital cứ vừa rule nơi không ca đại chân nơi chầm na tờ lọp tờ vinh chân xong kết tới không mà nô mà nè sạt tây mà nè đại chấp ram bị chlon từ đây là hốt đo côn ở dục pi năm từ tua ban prạ mùi liên pram sen pi mơ điền pi mơ điền riêng ra tháp qua từ chành chành chân khron nâng môi môi chỉ cam mà ca này từ đằng có đôi chia phải chia bờ rót cây cỏ chẳng cả sẽ co chẳng cam mà có cây bò con nông không bò con thật đần làm pí tức prạ đặc từ tu bàn ấy lớn đi ăn ở wat nơi cô ca cha bàn tay chắp bị khay bầm bấy từ từ nâng tay ăn ở wat nơi cô ca thay đi đấy và can tức prạ mua chỉ pí cứ can mà rơi phi rơi chẳng học chẳng cá bên đất mới tây po chẳng pí xong từ lên vì chỉ chấm nuôn môi mình cực quan tì có phần tay vì chỉ chấm nay chui phá đó là hà rộng vật thẩm sản bát sạch trái đại miệng tây phu chlong tử lê nâng vì bán tật đo côn tẹt tân tử môi là hà rộng vật thẩm vì có chụp nay môi nay vì thiên là ca đà mấy cắt bật thoi nâng a tra mô rà nặng miệt đa nâng từ độ chuẩn bị xe cư từ độ pro dương ta khất khom thôi chẳng mạch ai cổ ma là bao dương ai sạch tay là bao dương miền sau cổ phiếp càng tài lò càng tài lò ដែលក្រុមការងារនឹងជួនឥឡូវនេះសូមអរគុណ